Helo, pawb! Nawr, ti'n ni fod yn datblygu'n system cardiofascular wythnos yma cyn symud ymlaen i datblygu'n hecsi. Oh, yeah. All right! Ond yn hytrach, fi'n bod yn ystaf yn hyn, trwy wythnos, fi'n mynd i symud, fi'n mynd i newid, fi'n mynd i golchi. Fi'n mynd i edrych ar y clipiau'r wed, nid jyst ar y cyfer chi, ond hefyd yng ngwestai arbennig, Rodri Bailey! Yeah! Dyma Rodri fan hyn. Nawr, Rodri, bob wythnos ni'n hala holiadau'r mas sy'n gwesteion ni, a wnaethon ni ddarganfod rhywbeth diddorol iawn am Rodri, bod o'n ddiog ar ffordd wnaethon ni ffindio'n y mas, achos nes ni'n llenwi fewn, dy fe? Reit. Yeah. Ond mae'n rhaid i ffynnu rhywun sy'n lot fwy diog na ti. Ti'n clywed cadeiriau lazy boy na, ie? O, ie, ie, ie. Mae'r boi me wedi pimpio'i lazy boy fan hyn. Drychwch ar hwnna. O, sio'r car. Drychwch ar hwnna. Pan wnaethon jyst fi mewn car? Mae'n edrych bod yn ysteddfod ni. Rydyn nhw'r ddynas fan nawr. Oh, my word! Oh, Americanwyr, chi'n gret. Mae'n bwysig iawn hefyd, mi yw ti'n actor o fri, a fi'n gwybod chi actorion yn hoffi stretcho chi'n an. Ond mi yw ti'n gallu mynd hwn cam ymhellach, fi'n neud hwn i ti bob tro. Would. Mi yw ti'n gallu stretcho dy groen dim ond ffordd unig rhyw chi barod? Twcyw dolyg. Mi gallu neud broga. Reis! Ond mae rhywun sy'n well na ti a fi fan hyn ar y we. Mae'n mynd â cam ymhell. Eich drychwch ar y bach am bach mae'n nawr. Dyma fe fan hyn nawr. A chyfi. Neis iawn. Nawr, so ti beidio ti'n meddwl gymaint o ffric, achos mae'n gallu gwneud yn well na ti. Ti'n gallu gwneud hwnna? Ne, dwi'n meddwl. So, grech wario hide and seek efo'r boi na, rai tro ti gyfri. Beth sy'n digwydd sti'n pwdi? Di'n cael ei wefus o'n mynd... Roedd ti benna fel yna. Mae'n lwcus iawn bod gen ti groen, gymaint o groen, achos mae angen groen arno ti, a herwydd, mwy ti wedi brifo dy hunan, yn beth e, mynyddfyrddio. O, na fo, ie. Yeah, mynyddfyrddio, fel mae'r enw'n awgrymu, bwrdd efo lwynion, a chi'n mynd lawr mynydd. Na fo, ie. Yeah. Mae'n fatha eirfyrddio, ond does am eir yna i stopio chdi frifo pen ti disgu. Ie. Ti'n gwybod pen mae cartoons yn breuddwydio, mae nhw'n cael bubbles na. Ie. Ond gen i hynny ar draws, yn ôl, lawr yng nghlyn, bob dim, mae'n reit boenus. Ydy, mae'n bryglis yn di. Ynddi, dwi'n meddwl. Mae gennau glip fan hyn i brofi hyn, a mae rai fi bwynt allan, pidwch trio hwnna, dre iawn da chi, pidwch, ti'n mwys pwy i chi, hyn os chi'n fans o Man U, pidwch trio hwn, gartre yna. Drychwch ar y boi yma, drychwch na mynd lawr mynydd, be o'n mynd ydy mynd lawr sleid, yn clip cyflym iawn, ffwrdd â fo, a i lawr â fo, a wwy! Reit, mae'n wrth gwrs ffyrdd lot fwy clyfar o fynd lawr mynyddoedd, ni wedi ffeindio boi, ti'n hoffi bobl sy'n dangos unan? Ddim gwybod o hynny, blaw bod o'n special. Ia, mae hwn yn eitha special, mae bach yn boi o dangos dy hun. Drych yn o'n nawr, mae'n rhedeg. Ydy o'n mynd i rhedeg lawr y mynydd? Na, mae o'n llichio ei hun. Wui, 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 wui. Fod i mab zebydi o ddechrau'n fel. Da iawn. Wow. Show off. Erbys y neis nawr, os ys y siarc yn dod allan o'r dŵr e. Llichio yn ôl i mewn. Mae hefyd, mae gen ti, ond edrych ar dy CV di, mae gen ti sgiliau ti'n gallu gwneud acenion, ti'n gallu marchogaeth ac yn y blaen. Mae gen ti un sgil, di sydd yma ar dy CV di, ti'n gallu gwneud sŵn cnecs efo dy ddilod i. O, ynddo, ynddo. Di drio hwnna? Waw. Nawr unwaith eto, fi'n mynd i tanseilio dy sgil di, achos fi wedi ffindio boi yma o'r enw Handini. Ie, sy'n gallu, wel, mae wedi mynd troi mewn i offer yn cerddorol. Drychwch ar y boi yma nawr. Mae bach, pedwch edrych mewn i lygad o, yn gwneud chi grio, ond gwrandwch beth mae'n neud. Dwi'n swnio fath o fod yn dod allan i glistio fe. Da ei! Wel, mae'n eillai dod o'i ddilio fe a'i glistio fe, gobeithio bod yma dod o'r arall. Nawr te, Rodri, mae gennym ni glip o dy arwr di. O, sgwrs arwch chi. O dy arwr di Al Pacino, yn ein i clyweliad cynta erioed. O, gret! Neu, teclyn sy'n swnio fel Chewbacca! Wel, beth gennym ni ydy ni wedi cael cwpwrdd yn do. Ni wedi cael gitar, ni wedi cael bwrdd, tro yma, olwyn sy'n sôn i fel Chewbacca. Dyma i o fan hyn. Laugh it up, fuzzball. Dyna ni! Os gynnwch chi rhywbeth sy'n ei sŵn fel Chewbacca, cwpwrdd, bwrdd, eich nain efallai, halwch y clip sy'n fewn. Maen nhw wedi bod yn dweud bod ti a fi yn ser y we. Wel, be wedyn nhw, actually, bod ti a fi'n we stars. Felly, Rodri Meilir, Daniel Glyn, newyddion y we, dwi'n gwybod.